Hari ini, mari kita pelajari firman Tuhan tentang intipati roh kita. Semasa menjalani jalan iman, kita dapat melihat banyak orang yang sibuk, hidup hanya untuk kehidupan fisikal yang kelihatan, mengelakkan perkara-perkara yang berkaitan dengan roh. Walau bagaimanapun, kita perlu memahami apakah intipati hidup kita terlebih dahulu. Jika kita hanya melihat perkara-perkara fisikal dan mengabaikan topik roh, kita akan mempunyai kesukaran mempercayai Tuhan. Dengan demikian, kita akan berfikir, walaupun rasul-rasul percaya kepada Tuhan, mengapa mereka menjalani penganiayaan seperti itu? Mengapa orang yang percaya kepada Tuhan menjalani kesukaran sebegitu? Jika kita hanya melihat dunia ini dari perspektif 3 dimensi tanpa memahami roh, kita tidak dapat mengenal Tuhan maupun menyadari takdirnya. Malangnya, apabila masalah datang secara tiba-tiba, kita mungkin meninggalkan iman kita dan meninggalkan Tuhan seperti Yudas Iskariot. Kita tidak mempunyai pilihan, tetapi jatuh dalam kehidupan sekular. Situasi yang sengsara sebegini tidak harus terjadi kepada kita. Tuhan datang ke bumi dan memikul salib demi keselamatan manusia dan membimbing kita ke dalam pangkuannya. Tuhan sendiri datang dan juga mengutus nabi-nabinya untuk mengajar orang melalui 66 buah buku Alkitab bahwa dunia roh wujud. Jika kita tidak tahu tentang roh, kita akan berfikir, aku tidak peduli sama ada hari ibadat ialah hari Sabtu atau hari Ahad. Apa masalahnya dengan beribadah mana-mana hari? Bagaimana jika merayakan Christmas? Seluruh dunia merayakannya. Apa masalahnya dengan mengabaikan Paskah? Apa masalahnya dengan mengabaikan Sabat? Manusia dapat merasakan benda-benda fisikal dengan segera. Tetapi dengan penglihatan fisikal, mereka tidak dapat merasakan berkat-berkat rohani dengan segera. Mereka tidak dapat memahami apabila seseorang berkata, hari ini Tuhan banyak memberkati kita. Tuhan memberi kita Roh Kudus. Jadi, mari kita mengetahui roh sekali lagi hari ini. Mengapakah moyang iman menderita kelaparan, kehausan, dan kesakitan, menerima 40 - 1 pukulan? Ini adalah kerana mereka menyadari dunia rohani yang didedahkan oleh Tuhan. Perbezaan antara orang yang percaya kepada Tuhan dengan orang yang tidak percaya adalah bahawa orang yang percaya kepada Tuhan terus berlari ke arah dunia rohani kerana mereka dapat melihatnya. Namun, orang yang tidak percaya hanya ingin mencari jalan untuk makan 3 kali sehari. Mereka tidak tahu roh wujud kerana mereka tidak dapat melihat dunia rohani. Ahli politik terkenal, peguam terkenal, profesor terkemuka, ahli falsafah, wira. Terdapat orang yang tidak terhitung. Walau bagaimanapun, jika Anda bertanya kepada mereka, adakah kamu berpuas hati dengan kehidupanmu sehingga kini? Mereka akan menjawab tidak. Semua orang yang hidup di bumi cuma memainkan peranan mereka. Tidak ada kepuasan. Saya juga memainkan peranan saya. Dan Anda juga memainkan peranan Anda, bukan? Di kalangan orang di dunia, orang miskin memainkan peranan sebagai orang miskin. Raja memainkan peranan sebagai raja. Presiden memainkan peranan sebagai presiden. Suri rumah memainkan peranan sebagai suri rumah. Dan suami memainkan peranan sebagai suami. Kita semua cuma memainkan peranan masing-masing. Apabila persembahan teater ini berakhir, kita semua akan kembali ke kehidupan asal kita. Kadangkala kita mungkin berfikir, aku ingin memainkan peranan itu. Aku ingin hidup dengan mewah, memakai mahkota raja.
Apa yang akan Anda lakukan jika Anda tidak diatur untuk memainkan peranan itu? Kita tidak perlu berasa iri hati dengan peranan yang tidak diberikan kepada kita. Kita hanya perlu memainkan peranan kita sendiri dengan setia. Kita semua cuma memainkan peranan kita dan hidup di bumi ini. Apabila kehidupan bumi kita berakhir, kita semua akan kembali ke tempat asal. Kita akan kembali ke dunia asal dan kembali ke kedudukan asal. Kalian semua, janganlah kita hanya fokus pada kehidupan bumi, tetapi menanti-nantikan dunia yang abadi, yaitu dunia asal yang akan kita pergi pada masa depan. Jika orang menyadari dunia rohani, mereka tidak akan terikat oleh kehidupan fisikal ini, maupun berpaut pada ketamakan sekular. Apabila Yesus datang ke bumi pada 2000 tahun yang lalu, Dia berkata, "Jangan terlalu bersemangat atau menginginkan perkara-perkara di bumi ini yang akan segera hilang." Marilah melihat buku Lukas bab 12 dan mengetahui apakah inti pati kita. Buku Lukas bab 12 ayat 16. Kemudian Ia mengatakan kepada mereka suatu perumpamaan. Katanya, ada seorang kaya, tanahnya berlimpah-limpah hasilnya. Ia bertanya dalam hatinya, apakah yang harus aku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku. Lalu katanya, inilah yang akan aku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku, dan aku akan mendirikan yang lebih besar, dan aku akan menyimpan di dalamnya segala gandum dan barang-barangku. Sesudah itu aku akan berkata kepada jiwaku, jiwaku, ada padamu banyak barang, tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah. Tetapi firman Tuhan kepadanya, hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu. Dan apa yang telah kau sediakan, untuk siapakah itu nanti? Demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya di hadapan Tuhan. Mengapakah Yesus berkata bahwa orang kaya ini bodoh? Orang kaya tidak menyadari bahwa intipati kehidupannya ialah rohnya. Dia hanya berminat terhadap perkara-perkara bumi. Itulah mengapa Yesus berkata, hai engkau orang bodoh. Dia tidak melakukan apa-apa selain memainkan peranannya. Dia berfikir segala-gala miliknya. Jika itu adalah benar, dia boleh mengambil miliknya setelah dia mati. Betul? Terdapat ungkapan berikut. Kita lahir dengan telanjang, begitu juga kita tinggalkan dunia ini. Bukankah Alexander Agung meminta tangannya dibiarkan tergantung di luar kerandanya apabila dia mati? Mengapakah dia meminta tangannya dibiarkan tergantung di luar kerandanya? Ya, kelihatannya seperti dia menaluki seluruh dunia dan melahap seluruh bumi bagi dirinya sendiri. Tetapi hanya tangan kosongnya yang tertinggal pada akhirnya. Tidak ada apa-apa yang dapat diambilnya. Dia membiarkan tangannya tergantung di luar keranda untuk mengajak orang bahwa tidak ada apa-apa yang perlu diambil apabila Anda mati. Hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu. Dan apa yang telah kau sediakan, untuk siapakah itu nanti? Tidakkah Anda dapat melihatnya di sini juga? Orang kaya berfikir dalam hatinya, apakah yang harus aku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku. Aku akan merombak lumbung-lumbungku, dan aku akan mendirikan yang lebih besar, dan aku akan menyimpan di dalamnya segala gandum dan barang-barangku. Memandangkan ada padaku banyak barang, tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah. Orang kaya tidak berfikir tentang rohnya walaupun sedikit. Ini sebab pertama mengapa Yesus berkata dia orang bodoh. Dan sebab kedua Yesus berkata dia orang bodoh, kerana orang kaya tidak menyadari bahwa kehidupannya akan diambil daripada dia suatu hari nanti. Sebab ketiga, dia menghabiskan seumur hidupnya hanya untuk mempersiapkan apa yang ingin dia nikmati di bumi. Bukannya bersedia untuk dunia rohani yang seharusnya dia persiapkan. Jadi Yesus berkata dalam perumpamaan, pada malam ini juga,
jiwamu akan diambil daripadamu. Tidak bolehkah perkataan diambil digantikan dengan perkataan dipanggil? Jadi tajuk khotbah hari ini ialah dipanggil kembali secara tiba-tiba. Bagaimana jika seorang pengarah berkata, lakonanmu teruk, jadi hari ini akan menjadi hari terakhirmu. Mulai sekarang, orang lain akan memainkan perananmu. Jadi selepas hari ini, kamu sudah selesai. Walaupun mereka telah melakukan yang terbaik untuk memainkan peranan itu, mereka perlu berhenti. Oleh sebab itu, Yesus meminta kita untuk menjadi orang bijak yang mempersiapkan segala sesuatu terdahulu, agar kita tidak akan terkejut apabila dipanggil kembali secara tiba-tiba. Kita semua akan dipanggil kembali. Perbezaannya hanya cara kita dipanggil. Sebilangan orang dipanggil melalui perang. Ada yang melalui penyakit. Dan sebilangan orang melalui kemalangan. Semua orang dilahirkan di dunia ini pasti akan menghadapi saat ketika Tuhan memanggil mereka kembali. Pada masa itu, sebilangan orang akan terkejut. Yang lain akan bersuka cita. Ada yang akan berasa gembira dengan berfikir, akhirnya, aku akan pergi ke dunia yang mulia, di mana Tuhan berada. Ada satu lagu yang populer dengan liriknya, aku hanya berumur 30-an. Jadi apabila malaikat maut datang, katakan kepadanya aku tidak boleh pergi, kerana aku mempunyai terlalu banyak kebanggaan. Juga, katakan kepadanya, ya bukan waktu untuk aku pergi. Sebenarnya, kita tidak berada dalam kedudukan yang boleh mengatakan itu. Jika kita dipanggil kembali, walaupun semasa tidur pada waktu malam, kita perlu kembali. Sudah tentu, semua jenis perkara terjadi dalam kehidupan. Tetapi apa yang selalu mereka bodoh adalah tidak membuat persiapan untuk roh. Walau bagaimanapun, semua ahli Sion kita yang merayakan hari Sabat di seluruh dunia adalah benar-benar diberkati. Bukankah Anda mempersiapkan segala-galanya sekarang? Walaupun dunia tidak membuat persiapan, kita sedang mempersiapkan apa yang paling penting untuk kehidupan kita setiap hari. Rasul Paulus mencatatkan firman Yesus di dalam buku Ibrani bab 9 seperti berikut. Marilah melihat buku Ibrani bab 9 ayat 27. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja. Jika Anda mahu menyatakan kata-kata mati hanya satu kali sebagai tajuk hari ini, ia akan menjadi dipanggil kembali. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi, demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya sekali lagi, tanpa menanggung dosa, untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Manusia ditentukan untuk dipanggil, dan selepas itu dihakimi. Adakah ini penghakiman untuk pergi ke neraka atau untuk pergi ke syurga? Inilah yang paling penting. Biarpun pada masa ini, Anda dan saya menjalani kehidupan kita dengan meluangkan masa, semangat, dan usaha kita untuk mempersiapkan masa depan kita, yaitu kerajaan syurga. Mengenai dunia rohani, apa yang Tuhan sediakan bagi kita sekarang, Dia sedang menyediakan tempat kediaman untuk kita, warisan kekal, dan kedudukan sebagai imamat di Raja. Tuhan sedang menunggu kita sekarang. Kembalilah segera, sebaik sahaja persembahan di bumi tamat. Aku menyimpan mahkota di syurga untukmu sekarang, yang tidak akan hilang. Kita mesti mengingati ini, tetapi sesetengah orang berfikir, aku menjadi setahun lebih tua pada tahun ini. Adakah aku menjadi tidak berguna? Saya tidak tahu mengapa Anda berfikir begitu. Itulah yang difikirkan oleh orang sekolah. Kita ialah anak-anak Sion. Betapa gembiranya kita apabila berfikir tentang syurga yang disediakan oleh Tuhan. Semakin tuanya kita, semakin dekatnya kerajaan syurga. Bukan? Kita akan bertemu dengan Tuhan tidak lama lagi. Bukankah teruja? Jika Tuhan memanggil kita kembali sebentar lagi, pintu gerbang syurgawi akan dibuka luas. Apabila kita masuk melalui pintu gerbang itu, beribu-ribu dan berpuluh-puluh ribu malaikat akan menyambut kita, mengatakan,
Kamu telah berusaha keras untuk memegang imanmu. Rasul Paulus sentiasa melaksanakan kerja Injil dengan kegairahan, menggambarkan babak ini. Penganiayaan dan cubaan luaran tidak akan mempengaruhi iman Rasul Paulus. Anda dan saya juga mesti mengikuti jalan Injil ini yang sama. Tetapi orang yang tidak percaya akan dipanggil kembali dari bumi, menggeletak ketakutan, takut mati, kerana mereka tahu mereka akan dihukum. Tetapi bagaimana pula dengan kita? Betapa gembiranya kita apabila Tuhan memanggil kita kembali. Kita anak-anak Sion yang beriman akan berasa sangat gembira apabila Tuhan memanggil kita. Betapa gembiranya. Ada perbezaannya apabila Tuhan memanggil anak-anaknya dan apabila Dia memanggil orang yang tidak percaya. Bukankah itu sebabnya kita sedang membuat persiapan di bumi ini? Tuhan berkata bahwa Dia akan memberi kita hak untuk menjadi anak-anak-Nya. Kita sedang menjalani kehidupan sebegitu. Orang yang tidak pernah berfikir tentang roh semuanya bodoh. Mereka akan dipanggil secara tiba-tiba. Apabila mereka tiba-tiba menghadapi saat itu, tanpa sebarang persiapan, mereka hanya menangis teresak-esak. Kalian semua, betapa diberkatinya untuk hidup dengan iman kepada Tuhan. Jika tidak ada dunia rohani, yang akan menjadi perkara yang berbeza. Walau bagaimanapun, dunia rohani pasti wujud. Kita mesti percaya semulaknya bahwa dunia itu benar-benar wujud. Baik orang yang percaya kepada Tuhan, maupun orang yang tidak percaya akan dipanggil kembali oleh Tuhan. Tetapi perbezaan terbesar adalah hasilnya. Ingatlah ini, tahun ini, janganlah kita digodai oleh keseronokan atau pencabulan yang sementara di bumi, tetapi hanya berjalan menuju ke kerajaan syurga yang Bapa dan Ibu jalani sekarang. Buku Wahyu bab 20, ayat 11. Lalu aku melihat suatu takhta putih yang besar, dan Dia yang duduk di atasnya. Dari hadapannya lenyaplah bumi dan langit, dan tidak ditemukan lagi tempatnya. Ayat 12. Dan aku melihat orang-orang mati. Di bumi ini, apabila orang mati, kita menyatakan mereka sebagai orang mati. Tetapi roh tidak mati. Dan roh, orang-orang mati, besar dan kecil, di manakah mereka? Mereka berdiri di depan takhta Tuhan. Berdiri di depan takhta itu, lalu dibuka semua kitab, dan dibuka juga sebuah kitab lain, yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati menghadapi apa? Mereka dihakimi menurut perbuatan mereka, berdasarkan apa yang ada tertulis di dalam kitab-kitab itu. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu akan menghadapi apa? Akan dihakimi. Di sini roh-roh berdiri untuk dihakimi. Makhluk-makhluk syurgawi yang berlakon dalam persembahan untuk masa yang singkat di bumi kembali ke kehidupan sebenar mereka. Kehidupan sebenar kita ialah kehidupan sebagai makhluk syurgawi. Marilah melihat ayat 12 lagi. Dan aku melihat orang-orang mati, besar dan kecil, berdiri di depan takhta itu. Lalu dibuka semua kitab, dan dibuka juga sebuah kitab lain, yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati dihakimi menurut perbuatan mereka, berdasarkan apa yang ada tertulis di dalam kitab-kitab itu. Maka laut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya. Di sini, orang-orang mati ialah orang yang dipanggil secara tiba-tiba, dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Kebanyakan orang hidup dengan bodoh, dan dihakimi menurut perbuatan mereka. Ayat 14. Lalu maut dan kerajaan maut itu dilemparkanlah ke dalam lautan api. Itulah kematian yang kedua, lautan api. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api itu. Bukankah ia menakjubkan bahwa nama Anda tertulis di dalam kitab kehidupan? Bukankah Tuhan memberi kita hukum yang dipanggil baptisan untuk menulis nama kita di dalam kitab kehidupan? Sebelum bahkan satu roh lagi memasuki lautan api, kita mesti menginjil dan memberitahu orang tentang dunia rohani, agar nama mereka juga dapat dituliskan di dalam kitab kehidupan. Jika tidak, apa yang akan terjadi kepada mereka? Dikatakan, setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia akan dilemparkan ke dalam lautan api itu.
Bukankah Tuhan menunjukkan Yohanes Wahyu ini untuk memberitahu orang apa yang akan terjadi pada masa depan? Tuhan berkata, pada malam ini juga, jiwamu akan diambil daripadamu. Dan apa yang telah kau sediakan, untuk siapakah itu nanti? Saudara-saudari, kehidupan fisikal kita di bumi adalah penting juga. Namun, apa yang salah adalah menikmati kehidupan fisikalmu di bumi sambil mengabaikan kehidupan rohanimu. Bapa memberi kita satu ajaran. Orang bodoh hanya berfikir tentang masa kini, tetapi orang bijak berfikir tentang masa depannya. Saya ingin meminta kalian semua sekali lagi untuk memandang masa depanmu dan bersedia untuk dunia rohani. Ada tertulis, setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, yang dilemparkan ke dalam lautan api itu. Kalau begitu, menurut buku Ibrani bab 9, ayat 27, siapa yang paling diperlukan oleh orang? Mereka memerlukan Kristus. Kristus telah dikorbankan sekali untuk dosa banyak orang. Sesudah itu Dia akan datang sekali lagi untuk membawa keselamatan kepada mereka yang menantikan Dia. Betul? Untuk siapa Dia datang sekali lagi? Untuk mereka yang menantikan Dia. Anak ayam tidak dapat keluar dari telur, dilahirkan sendiri. Anak ayam tidak dapat melakukannya sendirian. Jadi anak ayam memberikan isyarat kepada induk ayam. Apabila tibanya waktu untuk keluar dari telur, anak ayam mengetuk kulit telur seperti mengatakan, "Ma, aku sudah bersedia untuk keluar sekarang." Lalu induk ayam mendengarnya dan mematuk kulit telur dan membuat lubang. Dengan cara ini, kita juga harus bekerja dalam perpaduan dan keharmonian dari dalam dan luar pada masa yang sama. Menurut buku Ibrani bab 9, kita tidak dapat menerima keselamatan tanpa bantuan. Kristus mesti datang ke bumi ini sekali lagi. Itulah mengapa Alkitab berkata bahwa Dia akan datang sekali lagi untuk membawa keselamatan kepada mereka yang menantikan Dia. Ayat yang sama didapati di dalam buku Yesaya bab 25 ayat 9. Kita sudah menantikan Dia dan Dia menyelamatkan kita. Kita dan semua orang tidak akan dapat mencari jalan yang benar tanpa bantuan melainkan Dia datang. Memandangkan tidak ada cara yang bijak bagi kita bersiap sedia untuk dipanggil secara tiba-tiba, Alkitab berkata Dia akan datang ke bumi ini pada hari-hari terakhir untuk mengajar kita. Marilah melihat buku Mika bab 4 ayat 1. Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir, pada akhir zaman ini, gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak, mengatasi gunung-gunung, dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana, dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, "Mari kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub." Supaya Ia melakukan apa? Dia mengajak kita tentang jalan-jalannya. Dia sendiri akan datang ke bumi ini untuk mengajak kita. Dan supaya kita melakukan apa? Kita berjalan menempuhnya. Kita tidak mempunyai cara untuk menghadapi sendiri apabila dipanggil secara tiba-tiba. Itulah mengapa Kristus berjanji bahwa Dia bukan hanya datang untuk membawa keselamatan kepada mereka yang menantikan Dia, tetapi juga mengajar mereka. Dia akan mengajar kita Ibu Syurgawi, Paskah, Hari Sabat, keselamatan, dan kehidupan kekal. Agar imamat di Raja Syurgawi dapat memakai mahkota yang mulia. Ia mengajar kita tentang jalan-jalannya, dan supaya kita berjalan menempuhnya. Sebab dari mana? Dari Sion akan keluar pengajaran, dan firman Tuhan dari Yerusalem. Sebelum pemanggilan kehidupan semua manusia berlaku secara tiba-tiba, Dia akan datang ke bumi untuk mengajar kita, agar kita dapat bersiap sedia untuk menerima dunia rohani dengan bijak. Kalian semua, kita pasti mempunyai roh. Kebanyakan 7,7 bilion manusia di dunia ini tidak berminat tentang topik roh. Bahkan orang yang pergi ke gereja dan mendakwa bahwa mereka percaya kepada Tuhan,
menganggap topik bumi lebih penting daripada topik roh. Tuhan berkata, jangan menambah atau mengurangkan daripadanya adalah cara paling bijak untuk bersedia agar dipanggil secara tiba-tiba. Bukankah Tuhan memberitahu kita ini melalui 66 buah buku Alkitab? Apa yang Tuhan katakan di penghujung Alkitab? Di dalam buku Wahyu, bab 22 ayat 18, Tuhan berkata, jangan menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, dan jangan mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan dari kitab nubuat ini. Apabila kita berfikir tentang semua perkara ini, sekali lagi hari ini, kita tidak dapat mengelakkan diri, tetapi memberikan kesyukuran, kemuliaan, dan pujian kepada Bapa dan Ibu sekali lagi, atas membenarkan kita untuk bertemu dengan mereka yang telah datang, dan mengisytiharkan hukum di Sion, serta membimbing kita kepada keselamatan. Marilah melihat buku 2 Timotius, bab 4 ayat 2. Beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya, nyatakanlah apa yang salah, tegurlah, dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Kita mesti memberitahu orang apa yang telah Tuhan ajar kita. Kita mesti mengajar mereka. Memandangkan orang tidak tahu ini, mereka tersalah fikir, dunia yang kelihatan ini dunia sebenar. Apakah dunia sebenar bagi kita? Dunia rohani. Tuhan ingin kita sentiasa mengajar dan memberitakan ini. Ayat 2 berkata, beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya, nyatakanlah apa yang salah, tegurlah, dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Karena akan datang waktunya, orang tidak dapat lagi menerima ajaran sehat, tetapi mereka akan mengumpulkan guru-guru menurut kehendaknya untuk memuaskan keinginan telinganya. Mereka akan memalingkan telinganya dari kebenaran dan membukanya bagi dongeng. Tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal, sabarlah menderita, lakukanlah pekerjaan pemberita Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Mengenai diriku, darahku sudah mulai dicurahkan sebagai persembahan, dan saat kematianku sudah dekat. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku apa? Mahkota kebenaran. Sekarang Tuhan sedang menyediakan mahkota untuk anak-anak Sion. Rasul Paulus sangat menanti-nantikan mahkota kebenaran yang Tuhan sediakan untuk dia. Dia berfikir, aku tidak sabar untuk memakai mahkota kebenaran. Namun, Tuhan meninggalkan dia di bumi untuk melaksanakan misinya, mengatakan, kamu masih mempunyai misi, kamu masih mempunyai banyak hari lagi, sehingga kamu dipanggil kembali. Walaupun dia sejuk dan lapar, serta menderita kesusahan dan penganiayaan, dia dapat memperoleh kekuatan dengan memikirkan dunia rohani kekal yang Tuhan sediakan untuk dia. Dia menanti-nantikan mahkota dunia kekal dan berfikir tentang Tuhan yang menyediakan mahkota untuknya. Tuhan berkata, sekarang aku sedang tunggu untuk menjadikanmu raja ketika kamu datang. Dengan harapan itu, Paulus menempuh perlombaan dengan tekun. Kalian semua mempercayai Tuhan bukan hanya pergi ke gereja pada hari Sabat. Walaupun kadangkala kita miskin dan menghadapi pelbagai jenis kesukaran dan cubaan, fakta bahwa kita memiliki kerajaan syurga memberi kita kelegaan hati yang besar. Bukan? Injil yang kita beritakan adalah sama seperti menyampaikan tiket kebahagiaan. Saya berdoa supaya kerja berkongsi kebahagiaan adalah kerjamu dan kerja saya. Mari kita berfikir, Tuhan menyediakan mahkota untuk aku. Betapa hebatnya mahkota itu. Bagaimana perasaanku ketika Bapa meletakkan mahkota pada kepalaku? Memikirkan ini, mari kita menempuh perlombaan iman sampai akhir. Mari kita menjadi anak-anak Sion yang menerima kasih besar daripada Tuhan. Dengan ini saya tamatkan khotbah hari ini. Terima kasih.